Ndak sembarang hijrah Nabi tu. Kenapa beliau hijrah? Karena diancam akan dibunuh. Siapa yang akan membunuh? Musyrik Quraisy. Kenapa ingin membunuh? Karena agama yang dibawa Nabi akan melarang kebiasaan-kebiasaan mereka. Sampai kini, Pak, awak nan samo Islam ko, ya, kebiasaan-kebiasaannyo ndak ado dalam Quran jo Sunnah, anyo buek, dilarang dek urang nan tahu, dilarang. Lah samantun juo inyiak den sajak dulu, ba mangko dilarang, ba mangko ditagakan. Nyo kebiasaan inyiak nan nyo panggakan, ndak sunnah Rasul. Ya kan? Kalau kebiasaan-kebiasaan inyiak awak tu jo nan ditiru, nan tak batua dalam agamo, itu ndak maju kito nyo, ndak hijrah. Hanyo nan inyiak awak, sabananyo nan manyindia sabananyo, ndak sabana. Oh, Piak, kau manganduang, jan duduak jo di pintu, suruik baliak anak kalua. Ya kan? Ndak ado kaitannyo tu. Duduak di pintu tu tambek urang lalu. Atau kan jan di sinan tu duduak. Urang ka kalua masuak. Ya kan? Ado. Oh, Piak, salinlah nasi ko ka pinggan dulu, jan dipancin jo makan, laweh arang anak. Jangga kalau disuok se nasi dipancin. Lai tahu pancin? Ado lo namo no nan labiah kuno dari itu lai, bereang-bereang. Ha, takana jo namo. Eh, Di, yo, ambiak bereang-bereang tu lah. Kini rancak namonyo baskom. Tapi nan namo asa tu jan kito lupoan. Iya kan? Jan dilupoan. Minsiro lai takana dek, Bu. Kua kok iyo. Banyak namo no tu, minsiro, minsiang, kumbuah. Iya kan? Dimasiakan kuniang ragi no, ilapiah jadi lapiak no. Kini sadono lah baubah dari plastik. Pambungkuih garam, plastik, untuak sarawa kotok, plastik. Mana plastik? Ya kan? Banyak gatahnyo. Sarawa nan panjang tu itu juo, kalau indak katun, plastik, gatah. Urang maisok, jatuah, baro rokoknyo, gitu kan, langsuang tabuak sarawa tu. Ya kan? Jadi dunia ko ado nan tak bisa diubah walaupun nagari lah maju. Ah, tu, Pak Ustaz. Kiro-kiro walaupun nagari lah maju, kalau awak ka mamanggang lamang, bisa ndak dituka tampek lamang tu dari buluah ka paralon? Hah? Bisa. Lai kiro-kiro ka bisa. Alun jadi lamang bareh tu lai, paralon ko lah caia tapanggang kasado. Jadi ada sesuatu yang tidak bisa kita ubah. Ya kan? Nan bisa, kalau parangai bisa diubah. Berubah kepada yang baik. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi sesuatu kebiasaan yang tidak berdasar agama, tapi lah tabiaso urang mangarajoan itu, dilarang bangihnyo. Cuitu jo dulu kafir Quraisy tu dengan Nabi. Maka puncak kemarahan mereka, mereka ingin membunuh Rasulullah. Kalau dipadia jo Muhammad ko lai, samo jo butia tumbuah di badan, cik. Butia ko jolong no kan ciek seno ko. Sudah tu lah baranak-ranak no. Ba mangko babutia tu urang dahulu. Dahulu baluik banyak sabalun ado pupuak kimia. Mamangkua sawah awak, dapek baluik. Kini lah baluik tu bana nan dicari indak basuo. Jadi baluik nan dijua urang kini ko dari ma? Ditaranakan. Jadi mati talua-talua baluik tu dek pupuak kimia. Ndak ado. Sawah dalam ndak ado kini lai, Pak. Karano pupuak kimia tu kareh tanah. Dulu kan ado sawah sainggo dado ko, ya. Ambo mujua na tu kalau diupahan urang mamangkua sawah sadalam dado tu sabalun ka Padang tu. Umua 17, 18 tu kan sadang kuaik tu. Sudah mamangkua sawah dalam tu, abih nasi sapariuak, lalu nyo kanyang. Ya kan? Ah, sambanyo pangek padeh tu, ah. Pangek padeh nan gajeboh tu, ya Allah, ya Tuhan. Indak kolesterol tu, Ustaz. Di mano kolesterol kutiko mudo-mudo tu? Ya kan? Nyo lah gaek-gaek ko, ah, nan banyak pantangan. Balari indak talok lai. Manyabuik nasi aci, gigi lah tangga, kulik kan kandua. Tibo anak jo minantu malam ari Akaik ka rumah, ang sia ngaran, ndak tantu dek den. Tantu. Jadi banyak perubahan kalau lah gaek. Sudah tu mati. Atu hijrah je namonyo tu. Hijrah dari mudo ka gaek, dari kuaik ka lamah, dari tarang ka buto. Jadi, semua kita ini hijrah. Akhirnya tiba di tempat yang terakhir, apalah itu? Tapi masih transit, namanya kubur. Jadi, apak-apak, ibu-ibu, kalau malapeh mayik ka turun, ka pai ka kubur, banyak urang nan kilaf, Bapak. Walaupun ndak disalahan, tapi kilaf. Kilaf, Pak. Mari kita antarkan almarhum atau almarhumah ini ke tempat peristirahatannya yang terakhir. Kalau ka narako diantaan, iyo tu mah. Ya kan? Atau ka sarugo. Tapi kubur tu banyak proses lah. Kiamat, kiamat hancur, diperbaiki oleh Allah kembali. Setelah stabil, baru dikeluarkan orang mati dari kubur. Di mahsyar itu lama huru-haranya, karena masing-masing kita menaiki timbangan. Ya kan? Ambo paliang banyak mancaliak urang baru, Pak, di ma? Di Muzdalifah. Di Mina banyak jo urang, tapi ndak nampak sadonyo, nyo dalam kemah. Di Arafah banyak jo urang, tapi ndak nampak sadonyo, sabagian dalam kemah. Tapi kalau di Muzdalifah, awak lah sudah wukuf di Arafah, ka barangkek ka Mina, mulai wakatu Isya, tu lah panuah urang di Mina. Baiko mulai dibarangkekan tangah malam, itulah ambo mancaliak urang paliang banyak tu. Ndak manga-manga jo urang kalua manonton main bola tu. Ha. Nanti di mahsyar, urang nan mati sajak Nabi Adam sampai nan mati ari kiamaik. Itu dikaluaan di kubua sano. Masiang-masiang awak tu ditimbang doso jo pahalo. Ha, bara lamo prosesnyo. Ya kan? Sudah tu maniti sirat. Ha. Nan ma nan jatuah tu tandonyo masuak narako. Nan ma nan kancang salari no kan, tu masuak sarugo. Ya kan? Ibu-ibu ingin masuak sarugo atau masuak narako? Jan mantiko jo. Ni ma kami mantiko, Ustaz. Ambo nampak dari ateh kurisi ko. Ah tu, lalok mandanga kaji. Mangaji sabanta, ndak lamo-lamo. Tapi ambo yakin urang lalok tu lalok puyuah tu nyo. Alah, caliak puyuah lalok. Yalah tu, itu yo. Hanyo babunyi je saketek tu kalau puyuah batino. Cir, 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 cir. Cir, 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 cir. Lalu bilalang. Cak. Nyo lalok baliak. Eh, hebat manangkok bilalang tu. Lalok baliak. Cir, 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 cir. Lalu tu bilalang sajo. Pam. Ah, puyuah nan babunyi gadang tu, Ustaz. Ah, itu puyuah jantan kahilangan bini. Jadi nan babunyi ong, ong tu ndak puyuah batino tu dak. Puyuah jantan. Abang mangko carito no. Bini puyuah ko ndak bataratik, Pak. Iya kan? Lah sudah iajan no talua, talua no ganjia tu, ado nan tigo, ado nan limo, ado nan tujuah, ado nan sambilan. Ano pai se lai. Ari ka paujan, talua ko harus diarami mangko manateh. Ya Allah, ari ka ujan, bini ambo ndak ado, ya Allah. Bialah ambo maarami talua ko. Ah, sambia maaram tu imbau no jo bini no. Lah manateh talua nan bini ko indak jo pulang. Sampai bapak-bapak anak ko lah gadang. Lah baraja lo tabang, batanyo no, "Pak, awak caliak buruang balam, ado mama, Pak? Awak ma mama awak?" "Itulah, Nak. Amang ilang ndak tantu rimbo. Mati ndak jaleh kubua, ka ma ka apa cari. Saba sajo, Nak, apa akan lai." Nah, itu nasib puyuah jantan, Bapak. Dek bini no, gilo balaki sen. Jadi no ilang tu mancari laki lo ciek lai. Biko lah batalua lo jo laki baru tu. Ah, no tabang lo lai, balaki lo ciek lai. Sampai puyuah tu mati. Jadi apak kalau pai ka parak yang manabang kayu untuak ka dikatam, basuo induak puyuah tu, bantai sajolah. No gilo balaki panjang. Ado ndak urang maniru itu? Urang ndak puyuah tu? Jadi, kalau tibo di urang jantan, napak ayam. Kalau tibo di urang padusi, induak puyuah. Alah, sampai sinan tu mah, kito taruih carito hijrah. Jadi, kalau butia tumbuah di tangan, asalnyo dari darah baluik, bamanjak no. Nah, dikikih induak no nan nyolong tumbuah tu. Sudah dikikih, diagiah sipadeh jo minyak tanah. Insya Allah no mati. Kalau lah mati induak butia, anak no mati lo sadono. Ah, siapa induk Islam ketika itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndak bisa dipadiam Muhammad tu. Bakumpua-kumpualah urang Quraisy tu sarupo awak kini tabligh akbar. Lah bakumpua kasadono, ndak buliah urang lain tahu kecuali urang Quraisy. Ndak buliah sembarang datang urang ka sinan nan ndak diundang. Lah duduak, batanyo Abu Lahab. Nyo pimpinannyo tigo, Pak. Abu Lahab, Abu Sufyan, Abu Jahal. Nan tak sato Abu Tungku sajo. Aba manuruik pandapek apak-apak, kalau dipadia jo Muhammad ko, ilang agamo awak. Kan? Ado nan mausulkan, kito tangkok Muhammad tu, dirantai kaki jo tangannyo, dimasuak ka pinjaro. Nan sakalompok lai mausulkan, kito usia nyo di kampuang, ditulak, dibuang sapanjang adaik, ndak buliah tingga di kampuang, ditinggian janjang no, kok mati no ndak dijanguak, balek ndak dituruik. Ah, dek duo usul diadokan pamilihan. Sadang urang mamiliah-miliah ko, tadanga urang manyumpah di lua. Sumpah no sumpah urang baso nah, jangkanglah kalian nan sadang rapek ko. Di siko ado istilah jangkang tak? Mulai. Nah, tu baso nan agak kasa no tu. Nan aluih no matilah. Ado jo mangecek mangarapiak lah. Ha, iyo tu. Jangkang lah. Takajuik Abu Lahab. Sia nan sabarani tu manyumpahi awak. Isuruah no petugas mancaliak kalua. Kiro no ado urang gaek duduak, kapalo no lah boleang. Lai tahu boleang? Tu baso-baso awak tu nan babaco tu mah. Di Padang ndak tantu tu urang boleang tu. Di Padang botak. Kapalo no boleang, tonyong lo tu. Lai tahu tonyong? Ah, panjang ka lakang kapalo tu, ya kan? Ha. Kalau di Padang, baguang. Baguang kapalo no, batonyong. Tapi urang sarupo itu, acok utaknyo pintar. Urang kapalo tonyong, pintar utak. Ibu-ibu, bapak-bapak, tu no basisunguik tigo alai sabalah suok, tigo alai lo sabalah kida, panjang, samo jo sisunguik limbek. Batanyolah patugeh tadi, "Patugeh, Nyiak, lah lamo Inyiak duduak siko. Sajak kalian mulo rapek cako den lah tibo. Lai tingaran di Inyiak urang manyumpah?" Tingaran tu baso awak juo kan? Nah, kalau di Padang tadanga dek urang. Lai tadanga. Ah, baso awak tu lai tangaran. Lai ndak dituriak talingo. Lai tangaran di Inyiak urang manyumpah sabanta ko. Baa lo ndak katangaran di den, no aden nan manyumpah. Baa ko Inyiak sumpahi kami, kalian, akhlak kalian ndak beres. Sagaek ko den, nah. Lah kuo-kuo den di lua. Lah den ketuk-ketuk pintu, ingin masuak. Ndak kalian bukaan pintu. Nyiak, ndak buliah sembarang urang masuak ka niak, Nyiak. Ko kami urang Quraisy nan rapek, itu dipiliah lo urang no. Ya kan? Jadi, Inyiak lai kanai undang ka niak, aden iyo ndak kanai undang doh, datang surang, miang. Ah, ndak buliah Inyiak masuak doh, ah, ndak lah. Den pai lah yo. Tapi rapek kalian ko ndak ado guno no, no ko. Baa mantun? Den kecekan ka urang Islam. Den kecekan ka Muhammad. Aden tahu rapek kalian ko ka maatasi dakwah Muhammad. Ah, kini den ndak buliah masuak, ndak lah. Den pai lai. Tapi den bukak rasio kalian. Tamanuang patugaih cako. Baa ko tahu se Inyiak, Nyiak? Aden lah gaek ko mah. Bara umua Inyiak, jan ang tanyo lo umua den lai. Dari inyiak ang tuo den, inyiak ang lo dari inyiak ang, tu inyiak ang lo dari inyiak ang tu lai, inyiak ang lo dari inyiak ang tu, tu inyiak ang lo dari inyiak ang, inyiak ang lo dari inyiak ang, tu inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Ya kan? Ah, gaek jo den lai. Ma nan gaek inyiak jo inyiak den Nabi Adam? Oh, alun manga-manga. Alun ado si Adam tu lai dibuek Tuhan. Aden lah tingga di sarugo. Dek ulah parangai si Adam tu, aden tacampak kalua. Ha, sia kio? Iblis bantuak urang. Jadi nyo datang ka sinan tu bantuak urang. Kini lai ado juo Iblis bantuak urang. Lai, bantuak no bantuak urang, tapi parangai no parangai Iblis. Ado. Ha, itulah urang. Bakawo ka rancak sesuatu dibangun, ya kan? Ano manunja di balakang. Itu parangai Iblis. Ado urang maurus sesuatu ndak dapek gaji, kan ado? Untuak mamajuan kampuang, atau ditunja di balakang. Ah, tu samo jo Ibilih parangai. Namo no kacang miang. Kacang nan ka ditanam di kampuang ko, Pak, kacang tanah, kacang ramang, kacang apo? Kacang kunci. Ado juo kawan nan mananam kacang miang. Baa kacang miang tu duo namo no. Ciek kacang miang, ciek bio-bio. A ciri-ciri no. Bagagang manjala tanah, biaso iduik di baluka, dek cito-cito soroman urang juo, marangkak di tanah kariang, bagagai di rantiang kayu. Buahnyo labek baduyun-duyun, ampia samo jo kacang paga. Aluih bulu co anak kuciang, itulah miang sabananyo. Samo jo bulu anak kuciang, aluih. Iyo kan? Kalau dapek dek miang bio-bio atau si kacang miang, manggata sabatang tubuah, jo jantuang-jantuang mintak digawik, baralah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Ado nan jadi kacang miang di Gaduik ko? Ah, ubahlah lai di tahun baru. Tukang tunja urang sajo disarahkan ka awak, awak tak pandai. Iyo kan? Ini bapak. Tu nan kacang miang. Mangaritik sajo pandai nyo, manyalasaian ni indak. Itu kacang miang. Ah, jadi urang Quraisy banyak, banyak nan kacang miang ko tu. Pak, jadi mangko tahu sia, Pak, kami ka mambunuah Muhammad, ka manangkok Muhammad. Ambo lah gaek, yo. Ambo sabananyo lah barencana sajak dulu nak mambunuah Muhammad ko, sajak nyo jadi rasul tu. Tapi ambo gagal taruih dek ndak ado kawan. Jadi karajo ko ndak bisa dikakok surang, ado pambantu awak nan lain. Sepintar-pintar orang ndak bisa bekerja direktur, ado sekretaris. Nah, urusan direktur tu pertamo direktur utama, kalau tibo di pabrik, ado direktur pabrik, ado direktur keuangan, ado direktur pemasaran, dikepalai oleh direktur utama. Kalau ciek direktur nan cadiak utama tu se nan ado, paniang nan mamikian karajo tu surang. Atu mangko Al-Quran maaja awak, "Wa amruhum syura bainahum." Apa saja urusan, uruslah urusan itu dengan musyawarah. Musyawarah. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek lincia cayo mandatang, budi tajambua ka nan elok, amanah lah itu nan saketek. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang, budi tajambua ka nan elok. Ndak samo jo datuak-datuak kini lah, Pak. Datuak kini kalau dibaso manjua tanah kan banyak. Di kamar apo tu? Ya kan? Tu. Ndak tatiru Datuak Katumangguangan tadi ni. Nah, kiro-kiro. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau itu masuaklah, Pak-pak. Lai sarencana Apak jo kami, Mak. Kami nan ka mambantu Apak nan mudo-mudo ko. Ah, gadang ati iblis tadi. Bisa nyo masuak ka majelis manusia. Tibo di dalam, akrab sakali jo Abu Lahab. Ah, kecek Abu Lahab ka Abu Sufyan jo Abu Jahil, kok bitu baa? Wan, baliau se jadi ketua rapek, sabab nyo pangalaman dari awak. Ndak tangguang ujuang lo ibilih tu, Pak, diangkek nyo jadi ketua. Jadi awak jan ditiru itu, ketua se nan ka diangkek. Jan urang nan sarupo ibilih diangkek. Kadang-kadang dek kunik kuniang, dek santan lamak, adek urang nan ka jadi ketua ko bapitih, padohal no indak jujur. Ah, ino nan bangkek. Samo jo managak marawa, nan bengkok, nan manaikan, nan luruih babanaman. Kalau marawa, iyo cutu andak. Iyo kan? Supayo rancak kain tu. Tapi kalau ka mangkek ketua, ketua sajo. Iyo kan? Harus urang nan luruih tu nan ka diangkek. Jan nan bengkok dinaikan. Lah ketua iblis ko tanyonyo lai. Sampai di ma rapek kalian cako ko? Sampai di ma rapek kalian cako ko? Iyo itu baso. Kami lah mausulkan ka kapalo tadi, Pak. Muhammad ko diusie, ko indak ditangkok, ditulak di kampuang ko. Ba manuruik Apak? Ah, iyolah gadang sarawa kalian tu. Sajak pagi rapek lai lah abih aqua tujuah galek. Kue lah abih. Rapek kalian ndak bakailiran. Den tulak usul kalian tu kaduo. Tu sirah talingo Abu Lahab. Apak jolong masuak barulah mamveto sajo. Ah, danga dek kalian. Kalau Muhammad tu ditangkok, dimasuakan ka pinjaro, ilapeh no dek Tuhan no baliak, sabab no rasul. Ndak tantu nan ka disabuik dek Abu Lahab ko, baa apak ko sabananyo. No ko mambantu awak, pi akui no lo Muhammad ko rasul. Pak, satau kami Tuhan ko ndak pandai manggarik doh. Nan ma nan Tuhan? Itu nan kami gantuang di Ka'bah tu, ah. Ketuanyo Lata jo Uzza. Itu patuang tu pandie kecek bilih. Itu ndak Tuhan tu doh. Nan Tuhan tu Allah. Allah yang menciptakan saya, Allah yang menciptakan Muhammad, Allah yang menciptakan kalian semua. Ah, lah paniang Abu Lahab. Apak baa sabananyo, Pak? Apak ka mambantu kami, tapi Tuhan apak, Tuhan Muhammad lo. Ini itu nan Tuhan. Nah, jadi iblis ko bukan mengingkari Tuhan, Pak. Dia bertuhan, tapi ndak patuh ka Tuhan. Ah, urang ado ndak cam itu? Nyo mangaku Islam, batuhan ka Allah, tapi ndak sumbayang. Pakoa. Iya kan? Honda jatuah, caliak lo, BA lo, bali lo, nomor. Iya kan? Itu. Nah, bantuak urang. Sumbayang, eh? Indak, sumbayang duo kali rayo sajo, rayo haji ciek. Rayo fitri ciek. Bali kain saruang nan baru. Tu basobok kawan di sampiang tu. Jan lah usang tu kain saruang, Mak, saruang bali. Urang nan usang ni pakai ni tiok ari. Jawab duo kali satahun kalua. Tu baru jo kain saruang kan. Ha, danga di kalian. Kalau kito tangkok Muhammad tu, nyo lapehan dek Tuhan nyo baliak. Kalau diusia bapak ditulak, ha, batanyo ambo ciek. Ambo ndak sembarang mangecek doh, kecek bilih. Muhammad tu sabalun manyampaian dakwahnyo, kutikonyo mudo, sajak inyo baligh lah, sia kalian agiah galanyo? Al-Amin. Al-Amin tu aratinyo, kecek bilih, orang yang jujur. Ha. Kalian sandiri, dek Muhammad tu urang elok, urang jujur, kalian agiahnyo gala Al-Amin. Jadi Muhammad tu parangainyo elok. Kalau ditulak no, pindah no ka nagari lain, batambah banyak kawan no nan ka lai tu no. Ndak ka batambah kurang no, sabab parangainyo elok, manih dagiang. Urang manih dagiang tu, Bu, bia itam na banyak urang tapana mancaliak. Kalau urang ndak manih dagiang, bia putiah sarupo rabuang na, libak urang mancaliak. Ya kan? Nah, jadi manih dagiang. Ibu, lai takana libak. Ah, lai. Itu bahaso lamo tu. Di Padang ndak ado, ndak ado. Bosan dek makan iko, ah, bosan paliang-paliang. Nan libak tu ndak ado bahaso Padang. Ilindih no je. Ilindih no den dioto je. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi, baa, Pak, kalau diusia tambah banyak kawan no? Iyo. Kalau banyak kawan Muhammad tu, banyak urang masuak Islam. Banyak urang masuak Islam, banyak urang mangaji, maco Quran, banyak urang salat bajamaah. Mandanga urang abang tu, pacah gandang talingo den, jar Nabi bilih. Jadi, dipangan Muhammad ko rancak, Pak, dibunuah sen. Jadi, akhirnyo usul iblis ini yang jadi ketetapan. Ndak ado puting-puting sarupo anggota DPR gitu doh. Lansuang sajo usul iblis ko diterimo. Kaum muslimin, para jamaah, rapek salasai, ketua iblis, ketua duo Abu Lahab, sekretaris Abu Jahil, bendahara Abu Sufyan. Urang galadi se kasadonyo. Ndak ado nan salasai. Kaputusan rapek, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibunuah. Lai tabunuah baliau? Indak, turun Al-Quran nan ambo bacoan tadi. "Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka." Sewaktu orang kafir menipu daya untuk menangkap engkau, au yaqtuluka, membunuh engkau, mengusir engkau, wa yamkuruna, mereka rencanakan sematang-matangnya, tapi saya merencanakan menyelamatkanmu. Maka gagallah rencana orang kafir itu. Jadi, lai kapuang no rumah Nabi, Pak, Bu. Nabi tu ka kalua rumah jo malaikat Jibril, baliau baco surek Yasin. Ayat 1 sampai 9. Ndak nampak di urang tu Nabi kalua. Alhamdulillah.